Chaksuranmilitan yena tasmai Shri Gurave Namaha. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvisesh Sunyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpa Tarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're reading from the Krishna book. We're hearing about the pastimes of Lord Krishna as they are described in the 10th canto by Sukadeva Goswami to Maharaj Parikshit. เพราะฉะนั้นเราก็อ่านจากหนังสือภากิสนะนะคะตอนนี้ก็เป็นจากหนังสือสิมาบวตัมนะคะซึ่งเป็นภาค10นั่นเองนะคะเป็นตอนที่สุขเดวกุส So now we're on chapter 21. We're going to hear about how the Gopīs are attracted by the flute. ต่อสรุปที่เราจะอ่านวันนี้นะคะก็เป็นสรุปบทที่21นะคะเป็นบทที่เป็นอารมณ์ที่พวกโกปีเนี่ยรู้สึกตอนคริชนาเนี่ยเป่าขลุ่ย So we're hearing about the pastimes of Lord Krishna between the ages of 5 and 10. He'd grown up a bit. He's in the stage between the age of 5 and 10 called Poganda. And he's going into the forest with the cows, with the cowherd boys. They take the cows into the forest every day. แล้วก็ตอนนี้นะคะก็เป็นตอนที่พระองค์เนี่ยทรงโตมาหน่อยแล้วนะคะเป็นวัยโปกันดะนะคะก็เป็นตอนที่พระองค์เนี่ยจะทรงสามารถดูแลวัวได้แล้วก็จะพาวัวไปกินหญ้าอะไรอย่างนี้ So this chapter is describing, well, we heard in the last chapter also, chapter 20 was describing descriptions of autumn. The autumn season is very beautiful there after the rainy season. And there's many flowers and everything becomes very green. สรุปบทก่อนหน้านี้นะคะก็เป็นบทที่เอาบรรยายถึงบทที่บรรณนาถึงฤดูใบไม้ร่วงนะคะว่ามันเป็นบรรยากาศที่สวยงามเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง So with the autumn season, the water in the lakes and the rivers becomes nice and clear, and there's lotus flowers growing there. แล้วก็อธิบายนะคะถึงบรรยากาศอันสวยงามว่าในบ่อน้ำเนี่ยก็มีดอกบัวนะคะจะเกิดงอกงามดอกไม้สวยงามบรรยากาศที่ดี So because of Vrindavan, the beauty of the planet Earth is appreciated. เพราะว่าที่วรินดาวันนะคะตอนนั้นเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ดีก็เป็นที่น่าสรรเสริญ There's nowhere, anywhere within the universe as beautiful as the holy land of Vrindavan, where the 12 forests of Vrindavan are. เพราะว่าสถานที่วรินดาวันใช่ไหมคะไม่มีที่ไหนบนโลกใบนี้ที่มันจะสง่างามแล้วก็สวยไปกว่าวรินดาวันได้ So Krishna enters the forest along with all the cows and the cowherd boys, and Krishna is very happy to see the beauty of the forest.
แล้วกฤษณะนะคะก็มีความสุขมากนะคะตอนที่ท่านเนี่ยได้เข้าป่านะคะไปกับเพื่อนๆเด็กเลี้ยงวัวด้วยกันเนี่ยพอเห็นความสวยของป่าท่านก็ทรงมีความสุขมาก Now there are many beautiful flowers, and so the nice smell of all the flowers there, and there are many bees, drones of bees humming, so you can hear the bees and you can hear all the birds chirping. ก็จะมี เป็นเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายใช่ไหมทำให้มีพวกผึ้งก็บินนะคะมีนกบินงาม So all these different living entities, they were all very happy. The birds, and the trees, and the plants, and the bees. Nobody was troubling them. They were not in any anxiety. เพราะฉะนั้นทุกอย่างนะคะก็อยู่อย่างมีชีวาและมีความสุขมากไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ดอกไม้ทุกอย่างนะคะก็ทุกอย่างก็เป็นแบบมีชีวิตชีวามาก And Krishna and Lord Balaram and all the cowherd boys, as they would enter into the forest, they would play their flutes. And especially Lord Krishna, he's very expert in playing the flute. แล้วก็เพื่อนของคริชนาเป็นนักคริชนาแล้วก็บารามในเวลาเข้าไปในป่าใช่ไหมคะก็เพื่อสร้างบรรยากาศนะคะพวกท่านเนี่ยก็จะเป่าคุยกันนะคะแต่ว่าคริชนาเนี่ยจะเป่าเก่งมากที่สุด So the Gopīs would hear Krishna play the flute, and they would all listen to Krishna, and they would be attracted that, oh, Krishna plays the flute so nicely. แล้วก็พวกโกปีนะคะเวลาได้ยินเสียงคริชนาเป่าคุยเนี่ยทุกคนก็จะหลงไหลนะคะกับเสน่ห์เสียงคุยของคริชนา And so hearing Krishna play the flute, they would remember their pastimes with Krishna, and their minds would become disturbed, and they would be unable to describe they would become disturbed remembering their pastimes with Krishna, and they couldn't properly describe Krishna's playing the flute. แล้วก็พอเขานะคะได้ยินเสียงคริชนาเป่าคุยแล้วเนี่ยเขาก็จะคิดถึงระลึกถึงลีลาของคริชนา And they would remember how Krishna dressed, how he decorated himself with a peacock feather on his head, like an actor, like a dancing actor, and he had blue flowers over his ear. แล้วก็เขานะคะก็จะเริ่มจินตนาการถึงคริชนานะคะถึงว่าพระองค์ทรงแต่งกายเป็นยังไงบ้างนะคะถึงเครื่องแต่งกายของพระองค์แล้วก็จะระลึกถึงดอกไม้บนพระเศียรของพระองค์ And he had a beautiful golden yellow cloth around him, and he has a garland, Vijayanti necklace, garland around his neck. แล้วก็จะคิดถึงนะคะผ้าสีเหลืองแล้วที่คริชนาเนี่ยสวมใส่เป็นโดตีนะคะสีเหลืองแล้วก็คิดถึงสร้อยคอนะคะที่คริชนาใส่ไว้วาจายันจีนะคะเป็นพวงมาลัยที่คริชนาทรงใส่อยู่ Then Krishna would play the flute, and so he'd fill the flute with nectar from his lips, and the Gopīs would remember Krishna in this way. แล้วก็จะคิดถึงนะคิดตอนที่คริชนาเนี่ยเป่าขลุ่ยนะคะด้วยลิ้นฝีปากของพระองค์เนี่ยแล้วในลักษณะนี้เนี่ยพวกโกปีก็จะคิดถึงการกระทำของคริชนาแบบนี้แล้วเขาก็จะระลึกถึงพระองค์ And when Krishna would go into the forest, all the cowherd boys, none of them were wearing shoes. They were all barefooted. And when they would walk in the forest, they would leave their footprints on the ground. So everyone could see the footprints of Lord Krishna and his companions, the cowherd boys. They could see their footprints on the ground in the forests of Vrindavan. แล้วตอนคริชนาไปป่าแบบนี้ใช่ไหมคะก็จะไม่ได้ใส่รองเท้านะคะแล้วก็เพื่อนๆของพระองค์เนี่ยก็จะไม่ได้ใส่รองเท้าด้วยเช่นกันแล้วทีนี้เนี่ยก็จะสามารถเห็นรอยพระบาทของพระองค์ได้ค่ะที่บรรดามันก็จะเต็มไปหมดเวลาพระองค์เดิน
So Krishna was very expert in playing the flute. It didn't just only attract the gopis, it would attract people all over the creation, all the living entities who heard it. They would all become captivated by the sound of Krishna playing the flute. เสียงคุยของคริชนานะคะไม่ใช่ดึงดูดพวกโกปีอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเป็นเสียงคุยที่มีเสน่ห์มากจนแม้แต่ทำให้ทุกดวงชีวิตนะคะที่ได้ยินเสียงคุยของพระองค์เนี่ยหลงไหล So we're going to hear in this chapter, we're going to hear how different gopis, how they describe Krishna and how they remember Krishna, and we will see why they are the best of all the devotees. และในบทนี้นะคะเราก็จะฟังกันเกี่ยวกับว่าพวกโกปีแต่ละคนเนี่ยรู้สึกอย่างไรเวลาเขาเนี่ยได้ยินเสียงคุยของคริชนาทำไมเราถึงบอกว่าโกปีเนี่ยเป็นสาวกผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของคริชนา So one gopi said to the others, she said, the perfection of the eyes is to see Krishna and Balaram enter the forest playing their flutes. โกปีนางนึงนะคะก็บอกกับเพื่อนว่าความสมบูรณ์ของดวงตาเนี่ยจะได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยได้เห็นคริชนากับบาลารามเนี่ยได้เดินไปในป่า People who can see Krishna in this way, if they see Krishna in their mind, maybe they see Krishna internally, just with their mind, or maybe they see Krishna actually with their eyes. But both ways, this is the perfection of meditation. บอกว่าถึงแม้เขาเห็นคริชนาต่อหน้าเขาหรือว่าเขาเห็นคริชนาโดยการระลึกถึงพระองค์หรือว่าจินตนาการถึงพระองค์เนี่ยทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นการถ้าเขาเห็นในสมองเนี่ยก็หมายความว่าเขาเนี่ยได้รับความสมบูรณ์แห่งการทำสมาธิสูงสุดถ้าเขาได้เห็นต่อหน้าก็เป็นความสมบูรณ์สูงสุดของดวงตา Samadhi means to be absorbed. It means that you're fully absorbed in trance, just thinking about this one object. สมาธิเนี่ยหมายถึงคุณอยู่ในฌานที่แบบว่าคิดถึงแต่สิ่งเดียว And so the Gopis show us that the perfection of meditation and samadhi is to remember the pastimes of Krishna. เพราะฉะนั้นปีก็แสดงให้เราเห็นค่ะทรงได้บอกให้เราเห็นว่าสมาธิที่สมบูรณ์สูงสุดเนี่ยคือการสมาธิถึงคริชนา Krishna says in the Bhagavad Gita that one who remembers him, he is the topmost yogi, he's the best of all the yogis. ได้ยืนยันไว้ในภควกีตานะคะว่าผู้ใดที่ซึมซาบอยู่ในการระลึกถึงคริชนาเสมอเป็นบุคคลสูงสุดในบรรดาโยคีทั้งหลาย Another gopi, she said that Krishna and Balaram, when they go in the forest with the cows, it's like they're on a stage, and it's like they're just like actors going to play. แล้วโกปีอีกนางหนึ่งนะคะก็แสดงความคิดเห็นบอกว่าคริชนาและบาลารามเนี่ยขณะที่ดูแลวัวเนี่ยเหมือนกับพวกเขาเนี่ยเป็นดาราแล้วก็กำลังแสดงอยู่บนเวที Krishna's in yellow colored cloth and Balaram is in blue colored cloth, and they have these twigs of mango trees. They get the twigs from mango trees and they get bunches of flowers in their hand and garlands of lotus flowers. แล้วก็บอกว่าแล้วคริชนานะคะก็แต่งตัวด้วยอาภรณ์สีเหลืองสว่างไสวนะคะแล้วก็บาลารามเนี่ยก็อยู่ในชุดสีฟ้าทั้งคู่เนี่ยก็จะมีกิ่งไม้นะคะจากต้นมะม่วงอยู่ในมือนะคะแล้วก็จะมีหางนกยูงด้วยนะคะที่มือเนี่ยก็จะมีดอกไม้ถือไว้นะคะแล้วก็จะมีพวงมาลัยที่ทำด้วยดอกบัวเนี่ยห้อยอยู่ด้วย And sometimes they're singing with their friends. They all sing together. แล้วบางครั้งเนี่ยก็จะร้องเพลงด้วยกันนะคะร้องเพลงด้วยกันกับเพื่อน
So one gopi said to the other gopis, she said, just see Krishna and Balaram look so beautiful. โกปีคนหนึ่งเนี่ยก็จะบอกไปอีกคนหนึ่งว่าเธอดูสิกฤษณะกับบริรามเนี่ยสวยมากเลยสง่างามมากเลย And another gopi said, just think about this bamboo flute. What pious activities this flute must have done, because he's tasting the nectar of Krishna's lips. แล้วก็เขาก็จะบอกโกปีคนหนึ่งก็จะบอกว่าเธอลองดูสิว่าต้นไม้ไผ่เนี้ยเขาเนี่ยโชคดีขนาดไหนเขาได้ทำบุญอะไรมามหาศาลขนาดนี้ที่เขาเนี่ยได้ริ้นรสน้ำทิพย์จาก And the gopis, จากปากของ Krishna. the gopi said, actually, that nectar from the lips of Krishna, that's meant for us. Krishna likes to kiss us, so we should enjoy that nectar. แต่เสด็จนี้พอโกปีก็จะบอกว่าความจริงเนี่ยกฤษณะเนี่ยควรที่จะลอยความหวานจากจูบของกฤษณะเนี่ยควรที่จะเป็นของเรากฤษณะเนี่ยควรที่จะจูบเรา How can that flute, just a piece of bamboo, how is he getting the nectar? Why he gets the nectar from Krishna's lips? Why she should get the nectar from Krishna's lips? ว่าทำไมไม้ไผ่นั้นเนี่ยจะต้องได้น้ำทิพย์จากรอยลิ้นฝีปากของกฤษณะด้วยนะทำไมไม่เป็นเรา But the mother and father of the flute, they must be very happy because they can see their child, the flute, is doing nice service for Krishna. แต่ว่าคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ของต้นไม้ไผ่นี้นะคงมีความสุขมากแน่เลยเพราะว่าไม้ไผ่นี้ได้มาเป็นได้มารับใช้กฤษณะแบบนี้ So the trees, they get the water from the lake and from the rivers. And so the bamboo tree grows also from the water from the lake and the rivers. เพราะฉะนั้นนะคะต้นไม้ไผ่เนี่ยจะได้รับน้ำเนี่ยจากแม่น้ำแล้วเขาจะเจริญเติบโต So all the water and lakes and rivers of Vrindavan, they were all happy and they were full of lotus flowers, and they were thinking, oh, our son, the bamboo, is so good, he's enjoying the nectar of Krishna's lips. และสุดนี้นะคะพวกแม่น้ำนะคะเขาก็ดีใจนะบอกว่าเนี่ยดูสิลูกของเราต้นไม้ไผ่เนี่ยได้รับความสุขทิพย์จากริมฝีปากของกฤษณะอยู่ So the bamboo trees which are on the bank of the river, they're very happy to see their son doing service for Krishna. เพราะฉะนั้นต้นไม้ไผ่นี้นะคะแล้วก็แม่น้ำเนี่ยค่ะเขาว่ามีความสุขมากที่เห็นท่อนไม้ไผ่นี้นะได้ทำการรับใช้กฤษณะอยู่ Just like a mother and father among human beings, a mother and father who are advanced in devotional service, they will also be happy to see their children engage in service for Krishna. เพราะฉะนั้นเหมือนกันนะคะกับคุณพ่อคุณแม่ในสมัยปัจจุบันเวลาเขาเนี่ยเห็นลูกๆเขาทำการรับใช้กฤษณะใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ก็จะรู้สึกปลื้มใจแล้วก็รู้สึกมีความสุข So the trees were so happy that they were giving so much honey. There was honey flowing from the beehives hanging from their branches. เสร็จนี้พวกผึ้งนะคะก็มีความสุขมากก็เลยแบบว่าให้น้ำผึ้งนะคะให้น้ำผึ้งไหล So another gopi spoke about Krishna and she said, our Vrindavan is describing the glories of this earth. Vrindavan is showing the greatness of this earth planet. บอกว่าแล้วก็พวกเพื่อนโกปีคนหนึ่งนะคะก็พูดบอกว่าเพื่อนรักวินดาวันของเราเนี่ยกำลังเป่าประกาศเกียรติศักดิ์ทั้งหมดของโลกใบนี้ Because this planet
This in Vrindavan, we have the lotus feet, the lotus footprints of Lord Krishna everywhere. เพราะว่าวินดาวันเนี่ยของเราเนี่ยจะมีรอยพระบาทรูปดอกบัวของคริชนาเนี่ยทุกที่ And when Govinda plays his flute, then all the peacocks become mad. แล้วตอนที่โกวินดาเนี่ยเป่าคุยใช่ไหมคะนกยุงเนี่ยก็จะเป็นบ้าไปเลยแบบเขาชอบมาก Just like when the clouds rumble, the peacocks all dance. They become mad, they become ecstatic. So when Krishna plays the flute, the peacocks also become ecstatic. เหมือนกันนะเหมือนกับเวลาที่ต้นนกยุงเนี่ยได้ยินเสียงก้อนเมฆใช่ไหมคะเขาก็จะรู้สึกดีเหมือนกันเวลาเขาได้ยินเสียงคุยของคริชนาเนี่ยเขาก็จะบ้าคลั่งแล้วก็แบบขึ้นมาทันที And when the peacocks become ecstatic, they all dance. And when they dance, all the other animals and all the trees and plants, they all look at the peacocks and they're all stunned. แล้วก็พอนกยุงมีความสุขใช่ไหมคะสิ่งที่เขาจะทำต่อไปก็คือเขาจะเต้นพอนกยุงเต้นด้วยความสุขเนี่ยสัตว์อื่นๆที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็จะมีความสุขนะคะรวมถึงต้นไม้ในบริเวณรอบนั้นไปด้วย And they stand there and they listen to the sound of Krishna's flute, and they all feel great ecstasy hearing Krishna play his flute. แล้วก็เวลาทุกคนนะคะได้ยินเสียงคริชนาเป่าคุยเนี่ยทุกคนก็มีความปลื้มปิติสุขอย่างมาก So this is not possible on any other planet. It's only possible on this planet. เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีในทุกจักรวาลนะหรือทุกโลกอันนี้นะมีในโลกของเรา So the gopis were simple women and girls, but they knew a lot of Vedic knowledge. พวกโกปีนะคะเป็นสาวเลี้ยงวัวธรรมดานะคะไม่ได้มีความรู้อะไรมหาศาล And they would learn the Vedic knowledge just by hearing from brahmanas and from spiritual teachers. แล้วก็เขาเนี่ยจะเรียนรู้นะคะจากพวกพราหมณ์แล้วก็จากพระอาจารย์ทิพย์แค่นั้น They didn't read books, they didn't go to school, but they just heard people talk about the Vedic knowledge, and they would learn everything. พวกเขานะคะไม่ได้ไปโรงเรียนหรือว่าอ่านหนังสืออะไรสิ่งที่พวกเขาเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยก็มาจากการฟังนะคะฟังว่าพระคัมภีร์บอกไว้ว่าไง Then another gopi said, "Oh, look, just see the deer. Although the deers are dumb animal, they're approaching Krishna. They're approaching Lord Krishna." แล้วก็โกปีคนหนึ่งก็บอกว่าดูกวางสิซึ่งกวางเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยฉลาดนะแต่ดูสิว่าเขาเนี่ยกำลังเข้าหาคริชนาอย่างไร And when they hear that, when Krishna and Balaram, when they play the flute, then the deer and the husband of the deer, the stag, the male deer, they come and they offer obeisances unto Krishna, and they look at him with great love. แล้วเวลาคริชนากับบาลารามนะคะเป่าคุยเนี่ยกวางนะคะทั้งกวางตัวเมียและกวางตัวผู้เนี่ยก็จะเข้าไปหาคริชนาบาลารามแล้วก็จะถวายความเคารพ So the gopis actually, they were envious of the deer. They were envious of the deer because the deer would come with their husband to do service for Krishna. But the gopis' husbands, they didn't like to do service for Krishna. ความจริงเนี่ยเวลาพวกโกปีเห็นอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาจะรู้สึกอิจฉากวางมากเพราะว่าเขาเนี่ยมีสามีใช่ไหมคะแต่ว่าสามีของนางเนี่ยจะไม่เคยมารับใช้คริชนาร่วมกันกับนางหรือว่าจะไม่ชอบให้นางเนี่ยมารับใช้คริชนา The gopis thought these deer are more fortunate, they're more lucky than us. Our husbands, they don't like to serve Krishna, but the deer, his husband's willing to serve Krishna.
แต่ทีนี้พวกโกปีก็จะคิดว่าพวกกวางเนี่ยโชคดีกว่าฉันเสียอีกเพราะว่าสามีของฉันเนี่ยไม่ชอบในการรับใช้กฤษณาแต่ว่ากวางเนี่ยเขาได้รับใช้กฤษณาทั้งตัวเขาด้วยแล้วก็ทั้งสามีเขาด้วย And whenever the Gopis want to go to Krishna, to go to be with Krishna or to serve Krishna, then the Gopis' husbands are not happy. They don't like it. ตอนที่พวกโกปีจะไปหากฤษณานะคะหรือไปจะไปทำการรับใช้กฤษณาเนี่ยสามีของพวกนางเนี่ยจะไม่ชอบ So another Gopi said, Krishna is dressed so nicely. He attracts all kinds of creatures. He attracts all kinds. No. โกปีอีกนางหนึ่งนะคะก็กล่าวว่ากฤษณาเนี่ยทรงแต่งตัวสวยงามมากนะคะซึ่งมันดึงดูดทุกคนนะคะผู้ที่พบเห็น Yeah, the cowherd ladies, they have to do many ceremonies, different ceremonies or, traditions which they have in the village. And when they see Krishna, then they become inspired to do all of these different ceremonies for the pleasure of Krishna. เพราะฉะนั้นพวกโกปีนะคะเขาเนี่ยก็จะมาทำพิธีกรรมต่างๆนะคะเพื่อให้กฤษณาทรงพึงพอพระทัย And even the wives of the demigods in heaven, they become attracted after hearing the sound of Krishna's flute. แม้แต่มเหสีบนสวรรค์นะคะของเหล่าเทวดาเนี่ยก็ยังหลงไหลเมื่อได้ยินเสียงคุยของกฤษณา And the demigods in heaven, these ladies, they're traveling with their husbands in the aeroplanes, enjoying the company of their husbands. But when they hear the sound of the flute, then they become disturbed. แล้วก็ความจริงนะคะมเหสีของเหล่าเทวดาเนี่ยความจริงเขาเนี่ยจะเดินทางไปกับเดินทางบนที่เขาจะเดินทางไปทั่วกับสามีของตนใช่ไหมคะก็เดินทางอยู่เรื่อยๆแต่เวลาได้ยินเสียงของกฤษณาเสียงคุยของกฤษณาเนี่ยพวกนางก็จะเหมือนกับหยุดนิ่งแล้วก็อยากจะหาเสียงนั้นนะว่ามาจากไหน Yeah, when they hear the sound of Krishna's flute, then their hair, ladies always tie their hair up, and so their hair becomes loosened, and they have belts around their waist. These belts are usually tight because they don't like to look fat, they like to look nice and thin. But these tight belts, the belts are slackened when they hear the sound of Krishna's flute. แล้วก็เวลาพวกนางได้ยินเสียงของกฤษณาใช่ไหมคะผมที่มัดไว้ตึงเนี่ยมันก็เริ่มหลวมขึ้นแล้วก็เข็มขัดที่รัดไว้ที่เอวอย่างแน่นใช่ไหมคะก็เริ่มหลวมความจริงเขาจะใส่ให้แน่นเพราะว่าไม่อยากจะให้ดูอ้วนอยากจะดูให้ผอมหุ่นดีแต่ว่าเวลาได้ยินเสียงคุยกฤษณาเนี่ยมันจะหลวม So these ladies, they were traveling in the aeroplanes with their husbands, their demigods, but they could hear the sound of Krishna's flute. So this shows us that the sound of Krishna's flute would go everywhere, to all the corners of the universe. เพราะฉะนั้นนะคะพวกมเหสีบนสวรรค์ค่ะที่กำลังเดินท่องเที่ยวไปทั่วโลกด้วยเครื่องบินของสามีเนี่ยบนท้องฟ้าเนี่ยก็ยังได้ยินเสียงของกฤษณาเสียงคุยของกฤษณานะคะนั่นก็หมายความว่าเสียงคุยของกฤษณาเนี่ยไม่ได้ดังที่เดียวนะคะแต่ว่าดังไปทั่วทุกคนทุกแห่ง And the Gopis, they knew about these demigods and how they're traveling in these aeroplanes. The Gopis knew about all of this. They could describe it. แล้วก็พวกโกปีนะคะก็ทราบดีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะรู้เรื่องเกี่ยวกับเครื่องบินนานาชนิดที่อยู่บนท้องฟ้า Then another Gopi, she describes about how the cows become affected when they hear the sound of Krishna's flute. แล้วก็โกปีอีกนางหนึ่งนะคะก็อธิบายถึง
พวกวัวนะคะว่าวัวเนี่ยมีความสุขยังไงเวลาที่พวกเขาเนี่ยได้ยินเสียงคุยของ Krishna. When they hear Krishna play the flute, it's like there's some nectar coming, and the cows, they have these long ears, so they put out the long ears to catch the nectar of the flute. บอกได้อธิบายไว้ว่าวัวเนี่ยจะรู้สึกหลงไหลในเสน่ห์ของ Krishna อย่างจับใจเลยนะคะแล้วก็สิ่งที่พวกเขาจะทำก็คือหูของเขาเนี่ยที่มีอยู่ใช่ไหมคะมันจะตั้งขึ้นมาหูมันใหญ่เนี่ยเพื่อที่จะรับเสียงน้ำทิพย์นี้ And the calf of the cow, they're trying to drink the milk from their mother's nipples. You know, they have the nipples of the cow, mother cow in their mouth. They're trying to get the milk. But when Krishna plays the flute, they cannot suck the milk. They become stunned with devotion. แล้วก็ลูกวัวนะคะลูกวัวที่กำลังจะดูดนมของแม่วัวจากเต้าเนี่ยปรากฏว่าเวลาลูกวัวได้ยินเสียงนี้ใช่ไหมคะได้ยินเสียงคุยของ Krishna เนี่ยเขาก็จะตะลึงนะคะแล้วก็อยู่ในการอุทิศตนเสียสละเนี่ยโดยที่เขาจะลืมดูดนมจากแม่ด้วยซ้ำ And when they hear the sound of Krishna's flute, then the tears come from the eyes of the calves. And it's like they're embracing Krishna. แล้วก็น้ำตานะคะของลูกวัวเนี่ยก็จะไหลแล้วก็เขาเนี่ยจะอยากจะโอบกอด Krishna. So even the cows and the calves in Vrindavan, they know how to cry for Krishna. เพราะฉะนั้นเนี่ยวัวกับลูกวัวที่บรินดาวันเนี่ยเขารู้ว่าเขาจะร้องไห้ให้ Krishna อย่างไร It's the perfection of Krishna consciousness is to be able to cry for Krishna. อันนี้เนี่ยเป็นความสำเร็จใน Krishna ที่สำนึกเมื่อบุคคลเนี่ยสามารถร้องไห้เพื่อ Krishna. We can cry for our money, we can cry for our family, we can cry for our boyfriend or our girlfriend, but we cannot cry for Krishna. We need to learn to cry for Krishna. ปัจจุบันที่เราเป็นกันอยู่ก็คือเราจะร้องไห้สำหรับเงินของเราจะร้องไห้สำหรับคนในครอบครัวญาติของเราหรือเราจะร้องไห้สำหรับแฟนของเราหรือว่าคนรักของเรานะคะแต่ว่าเราเนี่ยจะไม่ร้องไห้สำหรับ Krishna เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกที่จะร้องไห้สำหรับ Krishna. So another young gopi, she said to her mother, "My dear mother, the birds are all looking at Krishna playing on his flute." แล้วก็โกปีคนหนึ่งนะคะก็บอกว่าพวกนกเนี่ยนกทุกตัวเนี่ยก็มองไปที่ Krishna มองดู Krishna เล่นมองดู Krishna เป่าขลุ่ย And it appears like they've forgotten everything and they're just sitting there, just hearing the sound of Krishna's flute. เหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยแล้วก็ยืนนิ่งแล้วก็มอง Krishna เป่าขลุ่ย So you can understand these birds in Vrindavan, they're not ordinary birds, but they're great devotees, they're great sages, and they've come just to hear Krishna's flute. ก็สามารถเข้าใจได้นะคะว่าพวกนกเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เป็นนกธรรมดาทั่วไปแต่ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นนักปราชญ์เป็นโยคีผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตที่เขามาเพื่อที่จะฟังเสียงคุยของ Krishna. So sometimes like that, great devotees, they may take birth as birds just to be in Krishna's pastimes, to see Krishna's pastimes and to hear Krishna play the flute. เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันนะคะกับสาวกผู้ยิ่งใหญ่นะคะอาจจะมาเกิดเป็นนกเพื่อที่จะดูลีลาของ Krishna. So actually it's like these birds, it's like they were great scholars, they had a lot of Vedic knowledge. They took to Krishna's, they wanted to hear Krishna's sound, the sound of Krishna's flute.
And so they gave up studying the Vedas and they came as birds just to hear Krishna play the flute. นักปราชญ์พวกนกเหล่านี้เนี่ยในชาติปางก่อนคือเขาเป็นนักปราชญ์นะนักปราชญ์นักวิชาการผู้ยิ่งใหญ่ที่สนใจในความรู้พระเวทนะคะแล้วก็เนื้อหาสาระของพระเวทค่ะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาได้ยกเลิกสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดแล้วก็มาเป็นนกเพื่อที่จะฟังเสียงคุยของ Krishna. Then the river Yamuna wants to also take the dust from the lotus feet of Krishna. So when the river Yamuna hears the sound of Krishna's flute, then the water comes, takes the dust from Krishna's flute, from Krishna's feet. แล้วก็รวมทั้งแม่น้ำยมุนาด้วยนะคะที่มีความปรารถนาอยากจะโอบกอดพระบาทรูปดอกบัวของคริชนาเนี่ยตอนนั้นนางก็จะเป็นคลื่นนะคะแล้วก็มาแตะที่พระบาทของพระองค์ Usually in the Yamuna there may be like quite heavy waves, but when the Krishna plays the flute, then the waves become very gentle, and the lotus flowers are there just to present, to give to Krishna. แล้วก็ตอนที่คริชนาเนี่ยตอนที่คลื่นเสียงทิพย์จากคุยของคริชนานะคะทำให้แม่น้ำยมุนาได้ยินเนี่ยจะทำให้คลื่นที่รุนแรงของนางเนี่ยไหลอย่างราบรื่นนะคะไปกับดอกบัว So in the autumn season it becomes very hot. The sun can be very strong. So at that time also some clouds in the sky would appear to come over Krishna and Balaram to protect them. แล้วก็ในฤดูนั้นเนี่ยตอนกลางวันก็จะร้อนมากใช่ไหมคะในขณะที่ร้อนมากเนี่ยมีพระอาทิตย์จัดจ้านเนี่ยพวกเมฆใช่ไหมคะก็จะมารวมตัวกันแล้วก็จะมาอยู่บนคริชนาบาลารามเพื่อไม่ให้แดดเนี่ยร้อนเกินไปสำหรับเรา And the clouds will be like an umbrella over the head of Krishna and Balaram to make friends with Krishna. ก้อนเมฆนะคะก็จะเหมือนกับล่มนะคะให้กับคริชนาและบาลาราม And there's a class of ladies, there's a class of girls in Vrindavan. They're Aborigine. It means they're not very, they're not educated. They're just tribal people, Aborigine people. And they also become attracted by Krishna's flute. แล้วก็หญิงสาวชาวบ้านนะคะพวกเขาเนี่ยก็รู้สึกพึงพอใจเมื่อได้ยินเสียงของพระชา So they take the dust from Vrindavan and they smear it on their faces and on their breasts. It makes everything red. Their faces become red and their breasts all become red from the touch of that dust. แล้วก็พวกนางนะคะก็จะเอาดินจากวรินดาวันเนี่ยมาลูบนะคะลูบไปที่ตัวหน้าแล้วก็ลูบไปที่หน้าอกของพวกเขา So these girls, these Aborigine ladies, they're very lusty, but when their lovers would touch their breasts, they would not be very much happy. ความจริงนะคะพวกหญิงสาวชาวบ้านเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีความราคามากนะคะแต่ว่าเวลาที่สามีเขาหรือว่าคนรักเขาสัมผัสไปที่ทรวงอกของเขาเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกพึงพอใจเท่าไหร่นะ But when they saw Krishna walking in the forest and they saw that from Krishna's feet, some of the red dust from Krishna's feet would fall on the ground, they would take that dust and they would put it on their breasts and they would feel very happy. แล้วก็พวกนางเนี่ยแต่ว่าตอนที่คริชนาเนี่ยเดินทางไปในป่าใช่ไหมแล้วก็จะมีฝุ่นนะคะจากพระบาทของพระองค์เนี่ยฝุ่นแดงหล่นลงมาเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะใช้ฝุ่นแดงนั้นนะคะฝุ่นสีแดงเนี่ยลูบไปที่ทรวงอกแล้วก็อันนั้นเนี่ยเขาจะได้รับความสุขมากเสียกว่าอีก So they were not satisfied when their lovers touched their breasts, but when they took that dust from Krishna's feet and put it on their breasts, then they felt very happy. เพราะฉะนั้นพวกนางเนี่ยยังไม่รู้สึกมีความสุขมากเท่าไหร่ขณะที่คนรัก
ของนางเนี่ยสัมผัสไปที่หน้าอกของนางเท่ากับตอนที่พวกนางเนี่ยได้เอาฝุ่นใต้พระบาทของคริชนาเนี่ยมาลูบมาทาที่อกของตน So this has an important message for us. This tells us that all of our lusty desires can be satisfied when we become Krishna conscious. ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ให้เราเรียนรู้ได้ว่าอารมณ์ราคะของเราทั้งหมดเนี่ยสามารถเติมเต็มได้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมาเป็นคริชนาจิตสำนึกอย่าง Nothing else is going to satisfy us. ไม่มีอะไรที่จะทำให้เราเนี่ยพึงพอใจได้มากไปกว่านี้ Then another Gopi began to praise Govardhan Hill, and she said, "Oh, this Govardhan Hill is so fortunate because he's getting association with Krishna and Balaram, who are walking on it." แล้วก็โกปีบางคนก็บอกว่าก็จะพูดถึงภูเขาโกวาร์ดันนะบอกว่าภูเขาโกวาร์ดันเนี่ยโชคดีมากเพราะว่าคริชนากับบาลารามเนี่ยเดินบนภูเขานี้ So Govardhan's always, the lotus feet of Krishna are always walking on the Govardhan Hill. So Govardhan Hill is so fortunate. ภูเขาโกวาร์ดันเนี่ยโชคดีมากเพราะว่าคริชนาบาลารามเนี่ยเดินบนภูเขาลูกนี้เสมอAnd the Govardhan Hill also gives nice water for Krishna to drink and for Krishna to wash his hands and feet in. แล้วก็ภูเขาโกวาร์ดันเนี่ยก็ยังให้น้ำคริชนาเพื่อดื่มแล้วก็ล้างเท้าของพระองค์ And there are nice fruits and different vegetables and grass growing on the Govardhan Hill, which are very good for the cows and for Krishna. แล้วก็มีผลไม้มีหญ้าสวยงามที่ให้คริชนาสามารถกินได้แล้วก็พาพวกวัวไปกินได้ด้วย So Govardhan Hill knows how to please Krishna by pleasing his devotees, by pleasing the cows and the cowherd boys. โกวาร์ดันทราบดีว่าจะทำให้คริชนาเนี่ยทรงพึงพอใจได้อย่างไรก็โดยการที่ทำให้สาวกของพระองค์เนี่ยพึงพอใจนั่นเองก็โดยการที่ให้หญ้าสวยงามแก่พวกวัวได้กินกัน When Krishna and Balaram travel in the forest of Vrindavan playing their flute, they make friends with all kinds of living entities, moving and non-moving. ตอนนี้คริชนากับบาลารามนะคะเป่าขลุ่ยแล้วก็เดินไปทั่ววรินดาวันเนี่ยก็เป็นเพื่อนนะคะท่านก็มีความสัมพันธ์ฉันเพื่อนนะทั้งกับสิ่งมีชีวิตและก็สิ่งไม่มีชีวิต The moving creatures, like the animals, they become stunned and they stop. And all the non-moving creatures, like the trees and the plants, they began to shiver in ecstasy. ทั้งสิ่งที่เคลื่อนที่ได้นะคะก็คือสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นพวกสัตว์หรือว่าอะไรอย่างนี้แต่สิ่งที่เคลื่อนที่ไม่ได้นะคะก็คือต้นไม้หรือว่ารากไม้อะไรอย่างนี้พวกนี้เนี่ยก็ต่างคนต่างก็จะมีความสุขอย่างไรเวลาได้ยินเสียงคริชนาเป่า So Krishna and Balaram are cowherd boys, so they carry a rope with them because when they milk the cow, they have to tie up the back leg. They use this rope. So they would always carry this rope on their shoulder. เพราะฉะนั้นคริชนากับบาลารามเนี่ยจะมีเชือกอยู่กับตนตลอดเพราะว่าเชือกนี้เขาจะต้องท่านจะต้องใช้ในการมัดขาหลังของวัวนะเวลาที่จะรีดนก So Krishna and Balaram, although they're the Supreme Lord, they also played just like cowherd boys and carried this rope on their shoulder. ถึงแม้ว่าคริชนาบาลารามเนี่ยจะเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้านะคะถึงกระนั้นตอนนี้เนี่ยพระองค์ทรงรับบทเป็นเด็กเลี้ยงวัวเนี่ยพระองค์ก็ทรงถือเชือกนะคะเหมือนกับเป็นเด็กเลี้ยงวัวจริงๆ So in this way the Gopīs of Vrindavan and Govardhan, they were always absorbed in thinking about Krishna and talking about his different pastimes. เพราะฉะนั้นพวกโกปีที่วรินดาวันนะคะก็จะพูดถึงคริชนาแล้วก็พูดถึงเรื่องราวลีลาต่างๆของพระองค์แล้วก็ระลึกถึงพระองค์อยู่เสมอ So this is why Lord Chaitanya said, of all the devotees, the Gopis are the greatest devotees because they're always thinking of Krishna. แล้วก็บอกว่าเพราะฉะนั้นนะคะพ
ระองค์เจ้าใจตเนียก็ทรงบอกว่าในบรรดาสาวกเนี่ยสาวกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือพวกโกปีพวกนางเนี่ยระลึกถึงคริชนาอยู่เสมอ No, the Gopīs were not born in a Brahmana family or a Kshatriya family. They were in a family of Vaishyas. And they were not very rich. They were simple village people. พวกโกปีเนี่ยไม่ได้เกิดในครอบครัวบราหมณะหรือว่าครอบครัวที่วรรณะสูงนะครับเขาเกิดในครอบครัวของไวชยเฉยๆแต่ว่าแล้วก็ไม่ได้มีการศึกษาหรือว่ามีเงินร่ำรวยอะไรมากนักนะคะ So they heard knowledge from the Brahmanas, but their only purpose, they only wanted to think of Krishna. That was their only thought. แต่ว่าสิ่งที่พวกนางมีอยู่อย่างเดียวเลยก็คือพวกนางเนี่ยระลึกถึงคริชนาอยู่เสมอพวกนางได้รับความรู้จากการฟังจากพวกพราหมณ์นะว่าในพระคัมภีร์ว่ายังไงมาบ้างแต่ว่าสิ่งที่พิเศษของพวกนางก็คือระลึกถึงคริชนาอยู่เสมออยู่อย่างเดียว Okay, so that's the end of the chapter. We will stop, ask if there's any questions. วจนะบทนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะเราก็จะเปิดโอกาสให้ถามคำถามกันนะคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามสามารถถามได้ Hare Krishna Gurudev. Hare Krishna Prabhu. Sir, my humble obedience, Gurudev. Hare Krishna. Hare Krishna. I'm very lucky today to associate with you and along with many devotees. And I like to say that the animal in Vrindavan, even the trees, they are very much attached to Krishna. They love Krishna so much that even the cows are crying for Krishna. And we are not crying. As you said, we are crying for our family members and wife and girlfriend, mother, son. So in that case, we become lower than animal. Is it right to say like this, Gurudev? Well, these are not ordinary animals. These cows, the cows in Vrindavan, the peacocks in Vrindavan, the birds in Vrindavan, they're all very special creatures. To take birth in Vrindavan is not ordinary. Okay, so they are very special living entity, special souls. Yes. Every living entity born in the Dham, they're very special. Not an ordinary bird. So we always give great respect for all the creatures, inhabitants of the Dham, the inhabitants of the Dhamvasis. Dhamvasis are not only people, all the animals, even the hogs. And the trees, very special. Yes? Did you translate this, Archana? Yes, Gurudev. เพราะฉะนั้นโปรจีนะคะก็ถามว่าตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถเห็นได้ว่าที่วรินดาวันเนี่ยทุกคนแม้แต่ลูกวัวหรือว่าวัวเนี่ยเขาก็จะร้องไห้ให้กฤษณาแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราขนาดเราเป็นคนเรายังแบบว่าร้องไห้ให้กฤษณาไม่เป็นเลยแต่เราเนี่ยมัวแต่ร้องไห้ให้กับสิ่งอื่นๆอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะบอกได้ไหมว่าเราเนี่ยต่ำยิ่งกว่าสัตว์เสียอีกสัตว์เทงกุลมาราบอกว่าสัตว์ที่วรินดาวันเนี่ยเขาไม่ได้เป็นสัตว์ธรรมดาทั่วไปนะคะเขาเป็นดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่นะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งเวลาเราบอกว่าดามบาสีนะคะหรือว่าชาวดามเนี่ยนั้นมันไม่ได้หมายความว่าคนอย่างเดียวแต่หมายถึงสัตว์ทุกชนิดที่อยู่ที่นั่นพวกเขาก็ล้วนแล้วเป็นดามบาสีด้วยกันทั้งนั้นนะคะเพราะเขาไม่ใช่ดวงวิญญาณธรรมดาทั่วไปเขาเป็นดวงวิญญาณที่เป็นที่รักยิ่งของกฤษณาเขาถึงได้ถือกำเนิดที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั้น So we have to see all these different living entities in the Dham with great respect, offer respects to them, always treat them very carefully. เพราะฉะนั้นเราจะต้อง
เราควรที่จะให้ความเคารพนะคะกับสัตว์ทุกชนิดที่วรินดาวันที่เวลาเราเจอเพราะพวกเขาเนี่ยไม่ใช่สัตว์ธรรมดาทั่วไปแบบที่เราคิด Just like we heard the Gopīs, they're describing the birds, they're great sages maybe, in their previous life they were great sages, become birds to hear the sound of Krishna's flute. เหมือนกับที่เราฟังการอธิบายของโกปีท่านหนึ่งไปนะคะว่าความจริงพวกนกที่มาเกิดเนี่ยเป็นพวกฤาษีจากชาติปางก่อนนะคะเป็นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่เขาเนี่ยมาเพื่อที่จะฟังเสียงคุยจากคริชนา The peacocks, when Krishna will play the flute, the peacocks will gather around Krishna and they will all dance. And Krishna will play the flute and he will also dance. And the peacocks will dance and their feathers will fall off and Krishna will take feather and put in his hair. เพราะฉะนั้นเวลาคริชนาเป่าขลุ่ยใช่ไหมคะก็จะมีนกยุงเนี่ยเขาพวกนกยุงก็จะมีความสุขกันมากแล้วเขาจะเริ่มเต้นพอนกยุงเริ่มเต้นคริชนาก็จะไปเต้นกับพวกเขาด้วยนะคะพอนกยุงเต้นเนี่ยขนนกยุงก็จะหล่นพอหล่นเนี่ยคริชนาก็จะมาเสียบบนหัวของเรา The parrots in Vrindavan, there are many parrots, and it said these parrots, they're messengers between Krishna and Radharani. แล้วก็ที่วรินดาวันนะคะจะมีนกยุงเยอะมากนะคะนกแก้วนะคะนกแก้วนี้เนี่ยเป็นผู้ส่งสารนะคะส่งสารระหว่างคริชนากับราดารานี And of course, every tree is a Kalpavriksha tree. ก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าทุกต้นไม้ทุกต้นที่วรินดาวันเนี่ยเป็นต้นกัลปวริกชา And the dust of the dham, it's all Chintamani. แล้วก็ฝุ่นที่ด่างเนี่ยทุกเม็ดเนี่ยเป็นจินตามณี So we should not see the holy dham with material vision. We shouldn't think, oh, this is poor, this place is not developed. It's a transcendental home, it's a transcendental abode, it's the dham. The Lord resides there eternally. เราไม่ควรมองด่างด้วยสายตาที่เป็นวัตถุนะคะมองว่าโอ้อันนี้จนจังเลยอันนี้ไม่สะอาดเราไม่ควรคิดอย่างนั้นแต่เราควรรู้ถึงความเราควรดูถึงความศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็ความยิ่งใหญ่ของด่าง Krishna's there. We don't have the eyes to see him, but Krishna's there. Krishna พระองค์เนี่ยทรงอยู่ที่นั่นค่ะแต่เราแค่ไม่มีดวงตาที่จะเห็นพระองค์แค่นั้นเอง The dham means the place where Lord Krishna resides eternally. ดามเนี่ยหมายความว่าเป็นสถานที่ที่คริชนาเนี่ยทรงประทับอยู่ที่นั่นนิรันดร The only difference between Goloka and Gokul. Gokul is on the earth planet and Goloka is in the spiritual world. But on Gokul, on this planet, sometimes Krishna's manifest, sometimes not. But on Goloka, Krishna's always there. You can always see him in Goloka. But in Gokul, sometimes you can see him, sometimes. บอกว่าความแตกต่างนะคะระหว่างโกโลกะกับโกคูลนะคะแตกต่างก็คือโกโลกเนี่ยอยู่บนโลกทิพย์แต่ว่าโกคูลเนี่ยอยู่ในโลกวัตถุนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่โกโลกะเนี่ยคริชนาเนี่ยจะทรงปรากฏอยู่เสมอแต่ว่าที่โกคูลเนี่ยคริชนาจะทรงปรากฏบ้างบางครั้งและไม่ปรากฏบ้าง So Krishna has his prakat lila and aprakat. Prakat, sometimes you can see him, he's manifest, but it's not very often, and according to our time. But in the terms of eternal time, you know, once in every day of Brahma. แล้วก็ที่นี่ใช่ไหมคะคริชนาก็จะปรากฏเป็นช่วงนะคะอย่างเช่นเอา1 วันของพระพรหมอะไรเงี้ยคริชนาก็จะเอาตาลงมาอีกครั้งนึงมีทั้งลีลาในรูปแบบของการปรากฏแล้วก็การไม่ปรากฏ
Okay. Any other question? Okay. Anybody? Yes, yes. Kanapriya. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances, all glories to Srila Prabhupada. Hare Krishna, Kanapriya. My question is, we're trying to remember Krishna. That's why we are trying to do devotional service, right? And right now, the situation, my situation is, even though we're trying to remember Krishna, but it's not really come in my mind, but it just come like before. I used to do very nice bhakti, and I used to remember a lot to Krishna. But right now, hardly remembering of Krishna, but just remember that I used to do very good bhakti. Right now, I have nothing. So, can you please help me by answering me that what should I do to be more serious again in Krishna consciousness and to remember Krishna again, Guru Maharaj? Well, the main thing you have to do is to chant regularly, and you have to associate with devotees. Yes, Guru Maharaj. And you have to also read. You have to maybe hear. If you're not able to come to the center, then at least in your home, you read. You take the books and you read, and you talk to your children and tell your children about Krishna, and discuss with your husband also. You know, you're fortunate that your husband is also a devotee, so you can discuss with him about Krishna consciousness, you know, and together the two of you can be Krishna conscious, help each other. That is household life. You help each other to remember Krishna. Yes, Guru Maharaj. Gurudev, I had a question. Yes? Like you just said, every desire we have, let it be lusty or non-lusty, should be towards the Lord. I always have had this desire till today, right from the beginning, that I definitely want to be a manjari or a gopi, or someone to be personally able to see the Lord, touch the Lord, and serve the Lord, and see the smile on His face. But every time I'm only told, Gurudev, you shouldn't even think of this. Just to be a grass, one has to be so qualified. We are not even able to reach that level. And you're talking about gopis or manjaris is next to impossible. So that, that thought in the mind also, is like everybody says, don't even think about it. But I don't know why, it just won't leave my mind. And then today I heard you saying that. I felt very assured. Good. But again, Gurudev, just can you clarify on this point, Gurudev? I'm just... What my point? What did you hear me say? Which particular point? Part where you said that any desires you have, even lusty desires, keep that centered on Lord Krishna. But over here, like I said, I have a desire to be a manjari or a gopi, so I can even touch the Lord or see the Lord smiling. And see their pastimes. Yeah, okay. Well, you have to understand, Lord Chaitanya teaches us to be the servant of the servant of the servant. So there are many, many millions of gopis and manjaris and sakis who are all taking part in Krishna's pastimes. And you become a servant of one of them. You get involved, you'll be taken, you can be taken into one of the groups, you see? And they have many groups, and then in the different groups you get to do some service for the Lord, for the divine couple. So it's possible, you can become like that. You could become a manjari or a saki. It's possible, like but of course... Udasi, Anudasi, all the way down also. Yeah, right. You have to be satisfied to be the servant of the servant. Many times the servant, You don't get to immediately go and serve the king, but you become, you get trained first of all before you go and serve the king. You have to. So there's a lot of preparation and preliminaries
to go through. So you have to be patient. You want something, you want that. You know, you have to be patient and wait for that opportunity to come. Gurudev, and I tell you honestly, I don't know why down my heart. I know it seems very good to be even a leaf in that holy land, being stepped on, touched by Lord, but somehow the heart just doesn't agree. I know I'm not purified to that level, or will never probably be, but just the thought doesn't agree. I just want to, I don't know, it's a personal thing, personal desire, but it's just, you know, Dasi, in the end all the way, never mind, but that's what. Well, you have to be patient, you know, don't be a mad person. No, I don't mind in millions of lives, but I'll wait until that happens, until I purify to that extent. But certainly you can experience the purification of the Krishna conscious process. That is the point, you know. We have to understand that all our material contamination can be removed. All of our desires for enjoying material sense gratification, they can all be purified by the Krishna conscious process, by hearing and chanting and serving. Doing service for the Lord is very, very important to keep yourself engaged in the Lord's service. And hearing, you have to do a lot of reading and hear again and again. And don't worry so much about the fact that you've read this. You know, sometimes people think, I've heard this before, I've read this. You know, Krishna conscious process is not about information, but rather it's about transformation. And the change, it should be the change in the heart, you see, that you actually change. Archana? Yes, sir. แต่ทีนี้นะคะมาตาจีท่านนั้นเนี่ยก็ถามถึงความสำคัญของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเสร็จทีนี้กุรุมาราก็ขอแปลในส่วนที่กุรุมาราตอบแล้วกันนะคะเนื่องจากวันนี้เสร็จทีนี้กุรุมาราบอกว่าให้สิ่งที่เราควรที่จะทำตอนนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นด่านว่าศักดิ์สิทธิ์มากขนาดนั้นนะเราอาจจะคิดไม่ได้ขนาดนั้นใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่เราควรที่จะทำก็คือเราควรทำให้ตัวเองเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้นโดยจากการที่เราเนี่ยพยายามฟังพยายามรับใช้คริชนาพยายามรับใช้สาวกของพระองค์นะคะแล้วอย่างนี้เนี่ยเราก็พยายามเลิกที่จะยึดติดกับการหาความสุขทางโลกวัตถุให้เราหมดความสนใจกับสิ่งเหล่านั้นก่อนเนี่ยเราเพื่อให้จิตสำนึกเราเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้นโดยการอ่านอะไรบางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดว่าอันนี้เราอ่านไปแล้วเราเคยรู้แล้วเรื่องราวนี้อะไรแต่ว่าให้เราเนี่ยอ่านซ้ำอีกเพราะว่าการอ่านนะคะมันไม่ได้หมายความว่าให้เรารู้ข้อมูลในหนังสือแค่นั้นแต่มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงจากจิตใจนะคะมันไม่ใช่แค่การเรียนรู้แต่มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงอันนั้นหมายถึง Krishna จิตสำนึกหมายถึงการเปลี่ยนจิตสำนึกไปในทางที่ดี Gurudev, one more very serious thing. Again, some people definitely laugh even hearing this question, but I don't know, somehow there's this really stern desire. There has been for as long as you've known me, Gurudev, and till today, I just want to be a servant of Lord Krishna and be there to, you know, at least see him and just be there with the Gopīs, serving in some way. But everybody tells me, no, you should be prepared to be the servant of Lord Chaitanya and be where Lord Chaitanya is. You're not even qualified to be where Lord Krishna is. If you can be with Lord Chaitanya, that's already a very big deal. So just be happy with that also. Well, we're following Lord Chaitanya's teachings. Lord Chaitanya is teaching all of us how we can actually enter into the pastimes of Radha and Krishna. You know, we have to go through the mercy of Lord Chaitanya. Lord Chaitanya, or through the followers of like Lord Chaitanya, Rupa Goswami, Raghunath Goswami, that
we want to understand the pastimes of Radha and Krishna, we have to go through these people, because it's by their mercy that we can actually understand the pastimes of Radha and Krishna. You cannot approach Radha and Krishna's pastimes without going through the mercy of Lord Chaitanya and his associates. So you have to follow. You have to understand the importance of Lord Chaitanya and his teachings, that he's teaching us how to understand the pastimes of Radha and Krishna. You wouldn't even know about Radha and Krishna if it wasn't for Lord Chaitanya. So it's very important to go through, follow the process. Gurudev, I understand all that, and I completely 10 to 110% agree with that. What I mean is, what I'm being told is, you should just be happy with being the servant of Lord Krishna, Chaitanya. Don't think that you can actually reach Goloka Vrindavan, because you're not that able, and you may not be that ever, so you never know. Just be happy, even if you get admitted to where Lord Chaitanya is performing his pastimes. That is what I mean, even after everything. Well, that's somebody's idea, somebody's mood. You don't have to have that mood. You're entitled to have your own mood. You don't have to go along with what there's. They may be very attracted, they may be very happy, they just want to be in Lord Chaitanya's Sankirtan party. But you can also go on to the pastimes of Krishna. Certainly Prabhupada wants us to know, he wants us to worship Krishna, and he gave us the Krishna book, he gave us all the Chaitanya Charitamrita, he wants us to understand all these things. And Lord Chaitanya's associates, they were all from Radha and Krishna Leela, practically everybody. They're all Gopīs, and they're all discussing Radha and Krishna. And so if you go into the association of Lord Chaitanya, it's going to bring you to Radha and Krishna. Thank you so very much, Gurudev. Thank you for clearing me on this. Thank you very much. Okay. Archana Machi, you want to translate? Yes. มาตาจีนะคะก็ถามว่าบางครั้งเนี่ยมาจีเคยได้ยินมาว่าเราเนี่ยไปถึงราดาคริชนาเนี่ยเป็นอะไรที่ไกลมากเลยแค่ให้เราเนี่ยบูชาพระองค์เจ้าโกรังกะพระองค์เจ้าเจตญาแล้วก็อยู่กับเพราะแค่นับถือพระองค์ก็พอแล้วราดาคริชนาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะไปถึงได้ยากมากหรือว่าเข้าถึงได้ยากมากใช่ไหมคะแสดงกุรุมาบอกว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นอารมณ์ของสาวกแต่ละท่านในการปฏิบัติเนี่ยซึ่งจะแตกต่างกันออกไปแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยสาวกที่มาในโกรลีลาทั้งหมดใช่ไหมคะก็เป็นสาวกที่มาจากลีลาของคริชนาเช่นกันครับพวกท่านเนี่ยก็มาจากลีลาของราดาคริชนาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับถ้าเกิดเราทำการบูชาพระองค์เนี่ยยังไงเราก็เข้าถึงราดาคริชนาแน่นอนค่ะเพราะสิ่งที่สำคัญเนี่ยที่จะทำให้เราสามารถเข้าใจราดาคริชนาได้เนี่ยก็คือผ่านทางพระเมตตาของพระองค์เจ้าเจตญาหรือว่าอาจารย์ของเราต่างๆนะคะซึ่งพวกท่านเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีพวกท่านเนี่ยป่านนี้เราก็คงไม่รู้เรื่องราวของราดาคริชนาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมีความสำคัญมากนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราจะต้องเข้าใจอารมณ์ของอาจารย์แล้วก็เข้าใจอารมณ์ของพระองค์เจ้าเจตญา Okay, Vishnupriya, do you have any questions today? Vishnupriya? Hare Krishna, Guru Maharaj. วันนี้ทำอะไร อาจารย์ช่วยแปลหน่อยค่ะ ได้ค่ะ พี่เคยได้ยินจากสาวกคนหนึ่งนะคะจากอเมริกาไม่สนิทมากแต่มีการแชทกันเขาเคยพูดว่ามหาประภูเจตนะมหาประภูค่ะเคยรีเควสการสวดมหามนต์นะคะ64รอบประคำแล้วเขาก็บอกว่ากรุมหาราชเขาว่าค่ะรีเควสทั้ง64รอบแต่ว่าเท่าที่เราฟังมาเนี่ยเราสวด16รอบทุกวันหรือว่าถ้าเราจะสวดมากกว่านั้นเนี่ยก็ได้แต่ว่าเราควรจะสวด16รอบทุกวันพี่มีความสงสัยแล้วก็อยากจะถามกรุมหาราชถึงข้อความนี้ค่ะขอบคุณค่ะ So she said she get to chat with one devotee from America
and the devotee was telling her that we should chant. Lord Chaitanya recommend us to chant 64 rounds every day. But she said now as she know that we are doing 16 rounds minimum, and we do extra, but not really 64. So how can we understand this? Well, Prabhupada gave us that concession. Prabhupada saw it very difficult for us to chant 64 rounds. So Prabhupada said, you must chant at least 16 rounds and try to chant more. สิ่งที่ศิลปภานได้ให้ไว้กับเรานะคะคือพระวานบอกว่าขั้นต่ำเนี่ยให้เราสวด16 รอบเป็นประจำแต่ถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเนี่ยก็ให้เราเนี่ยสวดเพิ่มขึ้น If we say everybody has to chant 64 rounds, there'll be very few people, devotees. ถ้าเกิดว่าเราบอกให้ทุกคนมีออกกฎมาว่าให้ทุกคนสวด64 รอบใช่ไหมคะมันก็จะเป็นอะไรที่ยากไปสำหรับเรา So Prabhupada said chant 16 rounds and do service the rest of the day. Be engaged in devotional service for the rest of the day. สิ่งที่ศิลปภานบอกก็คือบอกให้เราเนี่ยสวด16 รอบแต่ว่าตลอดทั้งวันคือให้เราเนี่ยทำการรับใช้ปฏิบัติการรับใช้ So Prabhupada was happy if the devotees would do that, if they would do maybe go for Sankirtan or go out for preaching or do deity worship, or they're doing some other service in the temple, and every day chant at least 16 rounds. เพราะฉะนั้นสิ่งที่ศิลปภานเน้นนะคะก็คือทำการรับใช้อย่างอื่นควบคู่ไปด้วยนะคะสาวกเนี่ยก็สวดมนต์ด้วยแล้วก็ทำการรับใช้ที่วัดออกไปให้นำสังเกตตันไปแจกหนังสือทุกอย่างนะคะแล้วก็ถ้าเกิดทำการรับใช้ประมาณนี้เนี่ยแล้วก็สวด16 รอบก็ดีแล้ว So it's nice if you can chant 64 rounds, but it's not everybody can do that. The main thing is to chant, and quality is also important. It's not just only quantity. You must be careful to avoid offenses. อาจารย์กุรุมาราบอกว่าถ้าเกิดว่ามีเวลาแล้วก็สวดได้เยอะก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือคุณภาพของการสวดมนต์เนี่ยควรเป็นในควรมีคุณภาพที่ดีเราสวด16 รอบก็จริงแต่ว่าควรเป็นแบบว่าตั้งใจนะคะปริมาณเนี่ยไม่ได้สำคัญเท่ากับคุณภาพของการสวดมนต์ So now when you're not working, when you have no job or lockdown, then you have more time, then you can chant 64 rounds. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่มีงานหรือเราอยู่ในการล็อกดาวน์อะไรอย่างนี้อยู่ใช่ไหมคะมีเวลาว่างเนี่ยเราก็แนะนำให้สวด64 And if you're not chanting, then you can be reading the books, you can be worshipping Krishna. ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สวดก่อนถ้าเราไม่ได้สวดเราก็ควรที่จะอ่านนะคะอ่านเกี่ยวกับคริชนาบูชาพระ So Lord Chaitanya, he said chant 64 rounds. That was a different time. That was 500 years ago. It was a different kind of civilization from today. ตอนที่พระองค์เจ้าใจตัญญาบอกให้สวด64 รอบนะคะตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาเมื่อ500 ปีที่แล้วซึ่งในสมัยนั้นสถานการณ์มันก็จะต่างจากสมัยปัจจุบัน So according to time and circumstance, Prabhupada made some adjustment. He still wants us to chant. The principle is to chant, but the quantity is adjusted according to the time and circumstances. เพราะฉะนั้นนะคะศิลปภาเนี่ยก็ได้เห็นถึงความเหมาะสมนะคะกับสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็ท่านก็ได้บอกไว้ว่า16 รอบก็ดีแล้วแต่ว่าให้มีสิ่งสำคัญก็คือคุณภาพของการสวดมนต์นะคะ
นะคะให้เป็นไปอย่างดี So Prabhupada is an acharya. He can do that. He can change these kind of rules. Lord Chaitanya said, chant 64 rounds. And Bhaktisiddhanta Saraswati also wanted 64 rounds. He said, if you don't chant 64 rounds, then you're fallen. เพราะฉะนั้นพระองค์เจ้าพระพันนะคะสามารถทำอย่างนี้ได้เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นอาจารยะนะคะท่านเป็นอาจารยะท่านสามารถเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบตรงนี้ได้ความจริงแล้วเนี่ยพระองค์เจ้าใจตรัญญาบอกให้สวด64รอบบอกติสิดันตสรสติเนี่ยท่านก็บอกว่าให้สวด64รอบเหมือนกันถ้าใครไม่สวดเนี่ยจะตกต่ำอะไรอย่างนี้พวกท่านก็ได้บอกไว้ But it's important also to do service. If everybody just sits and chants all day, nobody does any service, no preaching, no book distribution, nobody wants to cook for the deities, they all say, oh, I'm chanting, I have no time, then it's not good. เราจะที่ให้สวด16รอบก็เพื่อที่จะมีเวลาว่างในการทำการรับใช้อื่นๆด้วยถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยบอกว่าโอ้ฉันยังสวดไม่เสร็จเลยมานั่งสวดมนต์ดีกว่า64รอบปาไปแล้ว8ชั่วโมงก็จะทำให้เซวาอันอื่นไม่เป็นไปอย่างเช่นไม่มีใครทำกับข้าวให้พระปฏิมาไม่มีใครออกไปเผยแพร่ไม่มีใครออกไปหารินามหรือไปแจกหนังสือกิจกรรมทุกอย่างเนี่ยมันก็จะหยุดนิ่งไป So you have to understand the instructions of the acharyas. And you have to hear from the acharya. Prabhupada, you never see anywhere Prabhupada says you have to chant 64 rounds. But Prabhupada said you have to chant 16 rounds. เพราะฉะนั้นนะคะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราเนี่ยที่จะต้องเข้าใจอารมณ์ของอาจารย์นะคะว่าพวกท่านเนี่ยอยากจะสอนให้กับเราอยากจะสอนอะไรให้กับเราแล้วก็ศาสตร์ของที่พวกคำสอนของพวกท่านเนี่ยคืออะไรศิลปะพันธ์เนี่ยไม่เคยแนะนำนะไม่เคยบอกให้สวด64รอบ And you have to avoid offenses when you're chanting. แต่ว่าท่านเนี่ยจะบอกให้สวด16รอบนะคะแล้วสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องเลี่ยงอาบัติ And some days, if you chant 64 rounds, it's very good. แต่บางวันนะคะวันที่เรามีเวลาเราสวดได้64เนี่ยดีมาก But it's important to do service. You want to also do some preaching work and do service. มีความสำคัญมากที่เราจะต้องทำการรับใช้นะคะทำร่วมกิจกรรมการเผยแพร่ But if you say, oh, I'm chanting, I can't do it, I can't do anything, I can only chant, then that's not very good. แต่ถ้าเกิดว่าใครบางคนบอกว่าโอ้ยฉันนะต้องสวดมนต์อย่างเดียวเลยแล้วก็ไม่สามารถทำการรับใช้อื่นๆได้มันตรงนี้เนี่ยจะไม่ค่อยดี Prabhupada said everybody must do some service. ศิลปะพันธ์จะบอกว่าทุกคนเนี่ยควรทำการรับใช้ไม่มากก็น้อย Okay. Any other question? Thank you so much, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you. Gurudev, just one more. Yes. Gurudev, when you were saying that Pasan, you said the Gopīs family and the husband were not happy when they would serve Lord Krishna. Not happy in what way? They definitely would be liking Lord Krishna, but what would make them unhappy? The Gopi was unhappy that her husband was not eager to serve Krishna. The Gopi thought the deer is more fortunate because the deer came with their husband to see Krishna and to hear the flute. But the Gopis thought, my husband doesn't like to come, he doesn't like it when I go to Krishna. And he doesn't come with me when I go to Krishna. แต่ทีนี้เนี่ยมันจีก็ถามว่าทำไมพวกสามีของพวกโกปีถึงไม่มีความสุขเวลาที่พวกโกปีรับใช้คริชนานะคะตรงนี้เนี่ยในตรงลีลาตรงกวางนะคะพวกโกปีเนี่ยเวลาเขาเห็นกวางทั้งสามีภรรยาทำการรับใช้คริชนาเนี่ยเขาจะมีความสุขมากตรงนั้นเนี่ยมันหมายความว่าเขาก็รู้สึกว่าทำไมแบบส
สามีของเราไม่แฮปปี้เวลาเรารับใช้ Krishna หรือว่าทำไมเราไม่ได้มารับใช้ Krishna ด้วยกันอันนี้คือสิ่งที่พวกโกปีคิด Thank you for this. Okay. So, Guru Maharaj, the Gopis also have envy, like they are telling the Gopis are envious, means in what sense, Guru Maharaj? Gopis are envious? Yeah. So, yeah. Well, They also have... the gopi was envious of the deer because the deer could come with their husband. And she thought, I wish my husband would also be a devotee. I wish my husband also could take time to come and see Krishna and to hear Krishna. But my husband doesn't like me to go to Krishna. So the gopi thought the deer is more fortunate than me because the deer comes with her husband. So พวกโกปีก็มีความอิจฉาด้วยหรอคะบุญมาดาใช่ไหมคะแสดงบุญมาบอกว่าความอิจฉาเนี้ยของพวกนางที่มีก็คือมีเพราะว่าแบบว่าเห็นว่ากวางเนี่ยได้รับใช้คริชนาเป็นคู่เป็นแบบว่าสามีภรรยาได้รับใช้คริชนาด้วยกันแบบนี้มันไม่ได้เป็นความอิจฉาแบบว่าอยากจะเด่นกว่าอยากจะดังกว่าอะไร Yeah, so they were envious that their husband is more Krishna conscious than my husband. I wish my husband could be a devotee. คือนางรู้สึกว่าสามีของพวกกวางยังเป็นสาวกเลยก็อยากจะให้แบบสามีของตนเนี่ยเป็นสาวกบ้าง Is the flute is also a Gopi, Guru Maharaj? Flute. The flute? Krishna. Is it a Flute is Is it a gopi? Yes, Guru Maharaj. Is it a Gopi? Because the Gopis are telling that she is more fortunate like that. No, flute is not a gopi. The flute is a bamboo flute. It's an inanimate object. But the gopis are talking that this flute is so fortunate, it's enjoying the nectar from Krishna's lips. Yeah, the gopis are also a little envious of the flute because the flute, Krishna is filling the flute with nectar from his lips, and the gopis say that nectar is meant for us. We're meant to enjoy the nectar from Krishna's lips. But flute is not a gopi, no. Oh, so it doesn't have any consciousness. I thought it's a personality like other elements. Well, in the spiritual world, everything has consciousness. Yeah, and Krishna's weapons and everything, they're all conscious. Yes. It's a very special personality. But it's described as being a male. It's described our son. It mentioned our son. So can't be gopi. But he's a servant, right? He's doing service for Krishna. Thank you, Guru Maharaj. Okay. So no more questions. We will stop here tonight. We'll thank Archana very much. Thank you, Gurudev. Thank all the devotees for participation. Wish you all have a good day. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Yeah.